Miren este casito. Los dientes se ven desgastados. ¿Qué ha pasado? Tiene una patología llamada bruxismo, que es el apretamiento de los dientes. Ahora, ¿qué va a causar? Sensibilidad, molestia. ¿Qué hay que hacer? En realidad, rehabilitar adecuadamente para devolverle la forma a esos dientes. Sobre todo hay que ver por qué está causando, en qué momento es el apretamiento, después reconstruir todos estos dientecitos y finalmente colocar una férula protectora para proteger y que el paciente en realidad deje de hacer ese apretamiento a los dientes.